សង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គ ដើម្បីប្រកាសនៅបុព្វករណៈ និងបុព្វកិច្ច កណា អញ្ចឹងបុព្វករណៈគឺមានសព្វគ្រប់ហើយ គឺក្នុងទីនេះក៏មានការក្រាលកម្រាល ហើយទឹកឆាន់ក៏បានរៀបចំហើយ ហើយទឹកសម្រាប់លាងព្រះបាទ គឺហៅថាទឹកប្រើប្រាស់ក៏មានហើយ ហើយចំណែកពន្លឺគឺមិនត្រូវការដល់អាស្រ័យពេលនេះគឺព្រះអាទិត្យ កណា ហើយបុព្វកិច្ច 5 គឺមានការនាំឱវាទភិក្ខុនីមិនមាន នាំឆន្ទៈមិនមាន នាំឧបោសថ សេចក្តីបរិសុទ្ធរបស់ភិក្ខុឈឺមិនមាន រដូវនៅក្នុងរដូវនេះគឺជាគឹមហន្តរដូវ ឧបោសថមានចំនួន 8 ឧបោសថទីនេះ ពេលនេះគឺជាឧបោសថទី 7 កណា ឧបោសថទី 7 នៅសល់ទៀតមួយ កណា ហើយភិក្ខុសង្ឃគឺមានប្រមាណជា 9 អង្គក្នុងការចូលរួមធ្វើឧបោសថកម្មនៅក្នុងពេលនេះ កណា សូមព្រះសង្ឃជ្រាបណា រតនា ណា សូមឱកាសទៀត Pubbakaraṇā pubbakiccāni samāpetvā nisinnassa bhikkhusaṅghassa anumatiyā pātimokkhaṃ uddesituṃ ajjhesanaṃ karomi. Sādhu, sādhu, sādhu. ខ្ញុំកណាសូមឱកាសគ្រប់យ៉ាង Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yā sāsayā patti so vikareyya, santayāpattiyā tuṇhīva vitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evameva evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ na vikareyya, samayānumasāvādassa hoti. Samayānumasāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā pannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Udaṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ tathāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatrime cattāro pārājikā dhammā desaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkhaṃ dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaddhāya saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi balhosi mulhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, mataṃ te jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alapariyāyadassanasamudācareyya, iti jānāmīti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhīyamāno vā samanuggāhīyamāno vā appanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Jānāmevaṃ āvuso vācaṃ, jānāmi apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti aññatra adhimānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Udaṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā appaccetva na labhati bhikkhu visuddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tathāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammadesanaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sokavasatthi aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ottino pariṇatena cattena mātugāmaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpeyya yāhatakāhaṃ vā viṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā eṅgāsaparāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ottino vipariṇatena cattena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya yathāyataṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaññatā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu ottino pariṇatena cattena mātugāmassa santike attakāmaparicariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya etadaggaṃ bhikkhunī paricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammabrahmacāriṃ etena dhammena paricariyyāti methunūpasaññatena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpeyya ettiyā vā purisamatiṃ purisassa vā adhimatiṃ cāyatane vā cāratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikā pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikā tuddesānaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatrīnaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbā nārambhassa aparikkamanassa. Ārambe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbā nārambhassa. Ārambe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakañceva attādhikaraṇaṃ amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃ seyyathāpeva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyaṃ cāveyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā samanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃ seyya appeva nāma naṃ imaṃ mahābrahmacariyaṃ cāveyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā samanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti koci deso lesamatto upādanno bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya tattha eso bhikkhu bhikkhūhi emassa vacanīyo māyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanāsaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggāheyya aṭṭhāsi sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsuvaritīti. Evañca so bhikkhu bhikkhū vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggā yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissacceyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vakkavādakā eko vā dve vā te evaṃ vadeyyuṃ māyasmanto evaṃ kiñci avacuttha dhammavādī ceso bhikkhu vinayavādī ceso bhikkhu amhākañceso bhikkhu chandañca haricuñca ādāya vadati yā natthi no bhāsati amhākāpetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhemāsu vacanīyā māyasmanto evaṃ avacuttha na ceso bhikkhu dhammavādī na ceso bhikkhu vinayavādī māyasmantānampi saṅghabhedo ruccattha sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsuvaritīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū yāvatatiyaṃ samanupassitabbā tassa paṭinissaggā yāvatatiyañce samanupassiyamānā taṃ paṭinissacceyuṃ iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissacceyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti mā māyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahaṃ pāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhemāsu avacanīyo māyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi avacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhū vadatu saha dhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti saha dhammena evaṃ saṃvaḍḍhāhi tassa bhagavato parisā yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhū vuccamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggā Yāvatatiyañca esamanupasīyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissacceyya, saṅghaniseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā: dissanti ca vāsayanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca vāsayanti ca. So bhikkhu evamāsavacanīyo: āyasmato kho kuladūsako, āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho panāyasmante pāpakā samācārā, dissanti ca vāsayanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca vāsayanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā vāsā alante'tyavasena. So bhikkhu, evañca te bhikkhū, evañca so bhikkhu uppajjamāno evaṃ vadeyya. Te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chānagamano ca bhikkhu, dosagamano ca bhikkhu, mohagamano ca bhikkhu, bhayagamano ca bhikkhu. Tādisikāya pariyāya ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājeyyāti. So bhikkhu bhikkhūhemāsavacanīyo: māyasmā evaṃ avaca. Na ca bhikkhu chānagamano, na ca bhikkhu dosagamano, na ca bhikkhu mohagamano, na ca bhikkhu bhayagamino. Āyasmato kho kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā, āyasmato kho pāpakā samācārā, dissanti ca vāsayanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ca vāsayanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā vāsā alante'tyavasenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhū uppajjamāno tatheva paggaṇheyya. So bhikkhu bhikkhū yāvatatiyaṃ samanupassitavvo, tassa paṭinissaggā. Yāvatatiyañca samanupassīyamāno taṃ paṭinissacceyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭinissacceyya, saṅghaniseso. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghanisesā dhammā nava. Paṭhamā cattāro yāvatatiyaṃ kāyesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āppayetvā yāvatihaṃ ñāṇaṃ paṭicchādeti, tāvatena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ. Parivutthaparivāsena uttariṃ chārattaṃ bhikkhu mānatāya paṭipajjitabbaṃ. Channamānatto bhikkhu yatthassiyā vīsatiguṇo bhikkhusaṅgho, ekenapi ce ūno vīsatiguṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatiguṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Saṅghanisuddeso naṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve niyatā dhammā desaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmanasatthiṃ eko ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisayyaṃ kappeyya, tamenaṃ satteyya vacasā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghanisesena vā pācittiyena vā, nisayyaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghanisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā satteyavacasā upāsikā vade, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Neva kho pana paṭicchannaṃ nālaṅkammaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpesu āsane mātugāmanasatthiṃ eko ekāya raho nisayyaṃ kappeyya, tamenaṃ satteyavacasā upāsikā disvā dvānaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghanisesena vā pācittiyena vā, nisayyaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghanisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā satteyavacasā upāsikā vade, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Aniyatuddeso naṭṭhito. Uddhaṭṭhā kho, ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā desaṃ āgacchanti. Naṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā paṭṭhasmiṃ kaṭhine dasahāparamaantare kacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upaṭṭhasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vuppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā upaṭṭhasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, kaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā kappameva kāretabbaṃ. No cassa. No cassa paripūreyya satiyā māsaparamantena. Māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbṃ. Tato ce ūnassa. Ūnassa paripūreyya satiyā paccasāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccasāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇaṃ cīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu nattacīvaro vā, yaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahūcīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttapparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā dadanāma bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ. Cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhuvattamaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakaṃ yathā upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa uppannam aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvarāni cetāpetvā dadanāmaṃ bhikkhu cetāpanāni upagatāni honti. Imehi paccekacīvaracetāpane paccekacīvarāni cetāpetvā dadanāma bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya: Sādhuvattamaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti. Kalyāṇakaṃ yathā upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā kappatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā dadanāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ cīvaracetāpanaṃ āpataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpananti paṭiggaṇhāma. Paṭiggaṇhāma kālena kappayan Cīvarañca kho mayaṃ. Cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāmaṃ. So ce kālena kappayan kālena kappayanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti cīvaratthikāni bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro na desitabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho āvuso Yaṃ kho bhante. Yaṃ kho bhante āyasmā bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaraṃ niddisisaññato. Niddisisaññato. So mayā. So mayā. Upasaṅkamatu. Upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena. Taṃ. Taṃ cīvaraṃ acchādesatīti. Cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ codetabbo sāretabbo attho me āvuso cīvarenāti dvattikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattupparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattupparamaṃ tuṇhībhūto uddissa ṭhātamāno taṃ cīvaraṃ abhinipādeyya, tato ce iccetaṃ kusalaṃ, no ce abhinipādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipādeyya, yatassa cīvaracetāpanaṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ, dūto vā pahetabbo: Yaṃ tumhe āyasmanto cīvaracetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kañci atthānubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassatīti. Ayaṃ tattha sāmīciṃ. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana kaṃ santataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sutakalakaṃ helakalomānaṃ santataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Santataṃ kārayamānena dvibhāgā sutakalakānaṃ helakalomānaṃ tariyaṃ udattānaṃ catutthaṅguchariyānaṃ ādātabbā. Anādaye ce bhikkhu dvibhāge sutakalakānaṃ helakalomānaṃ tariyaṃ udattānaṃ catutthaṅguchariyānaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santataṃ kārāpetvā chabyassanī dhāretabbaṃ. Orena cetaṃ santataṃ visajjetvā āvisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santataṃ kārāpeyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdinā pana bhikkhunā santhataṃ kariyāma, yena purāṇasanthataṃ sāmanta sugatavidatthi ādātappamānā. Ye ce bhikkhū purāṇasanthatasamantā sugatavidatthīnaṃ navaṃ nisīdinaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānagamanassa paṭipanno ekalamāni uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asante vihārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā ekalamāni dhovāpeyya vā dhāpeyya vā viyaṭṭhāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yātrūpariyataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvarasamāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasaparamattirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca byañjanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisseyitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parisāyaṃ pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti, ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyaniyāni bhesajjāni seṭṭhidaṃ sappinavanidaṃ telamadhūpānidaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gammānanti bhikkhunā vassikasattakacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāso seso gammānanti khatvā nivāsetabbaṃ. Addhamāso seso gammānanti, māso seso gammānanti vassikasattakacīvaraṃ pariyeseyya, orena ce māso seso gammānanti khatvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchaṇḍeyya acchaṇḍāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tadvāya cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tadvāya cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vāyati, āyatañca karotha vatthukañca appitañca suppavāyitañca suvilekhitañca suviṭṭhahitañca karotha, appeva nāmampi āyasmantānaṃ kiñcimattānupādāyeyyāmāti, addhamāso panāpatamatampi nissaggiyaṃ. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattānupādājeyya, addhamāso panāpatamatampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasā anāgataṃ kattikaṃ te māsikapuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakārasamayā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upabasaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkamattāni sappaṭibhayāni tiyo tathārūpesu senāsanesu viharanto tiṇṇaṃ cīvarānaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ nikkhipeyyaṃ, siyā ca tassa antaraghare antaraghare cīvaraṃ nikkhipeyyaṃ, nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vapavāsāya sarattaṃ paramaṃ tena bhikkhunā cīvarena vapavisitabbaṃ, tato ce uttariṃ vapavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Tattha kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Nissaggipācittiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā desaṃ āgacchanti. Samāyānumasāvāde pācittiyaṃ. Upamasāvāde pācittiyaṃ. Bhikkhūpasuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannapadāso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridirattadirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra veyyānappurisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uttarimanussadhammaṃ āroceyya, Anupasampannassa āroceyabhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saduṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saduṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyyā aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭabyattāya pācittiyaṃ. Aññavādike viyyasike pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khīyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uttareyya na uttarāpeyya nāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ saṅghike vihāre yānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja yassa seyyaṃ kappeyya yassa atha asambādho bhavissati taṃ pakkamissatīti etadeva paccayaṃ so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā neyyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhuṃ kupito anatthapanno saṅghikaṃ vihāraṃ nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ saṅghike vihāre uparivehāsakuṭi āhaccapadakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāvadvārakho sā aggalaṭṭhapanāya lokāsanti parikammāya dvacchādanassa pariyāya appaharite ṭhite na adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttari appaharite ṭhito adhiṭṭhaheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ sampāṇakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo upādeyya pācittiyaṃ. Sammatoti atthaṅgate suriye bhikkhuniyo upādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo upādeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhuniyāyaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu therā bhikkhū bhikkhuniyo upādeyantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatakā bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññatakā bhikkhuniyā cīvaraṃ sabbeyya vā sabbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo satthagamaniyo hoti maggo sā saṅghammato sappaṭibheyo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu aññatakā bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekanavāhaṃ abhirūheyya uddhagamaniṃ vā adhogamaniṃ vā aññatra tiriyaṃ taraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ bhikkhunī paripācitaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjeyya aññatra pubbe gehi samārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyaro nissayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko vasathabbando bhuñjitabbo. Tato ce uttari bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūve vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya dvipattapūrā paṭigahetabbā. Tato ce uttari paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvipattapūre paṭigahetvā tato nīharitvā bhikkhu saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu phuṭṭhā vippavarito anatirittaṃ khādanīyabhojaniyaṃ vā khāde bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ phuṭṭhā vippavarita anatirittena khādanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya hana bhikkhu khāda vā bhuñja vā yānaṃ asaraṇapekkhso phuṭṭhasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādaniyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādaniyaṃ bhojaniyaṃ vā khādeyya bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni sethīdaṃsappi navanītaṃ telamadhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhānamukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapovanā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā pāribbājikassa vā paribbājikāyā vā sahatthā khādaniyaṃ bhojaniyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā pavisissāmi tassa dāpetvā vā dāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nissayyā vā phāsu hoti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya kathā vā nissayyā vā bhikkhu sabbojagamanā saddhiṃ eko ekāyaro nissayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhā Cīvaradānasaṃyo, cīvarakārasaṃyo, ayaṃ tattha saṃyo gilānena bhikkhunā cātummahāsapavāraṇā aññatra niccappavāraṇāya, aññatra niccappavāraṇāya, aññatra niccappavāraṇāya punappavāraṇāyaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ, yo pana bhikkhu uyyuttaṃ desanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpapaccayaṃ pācittiyaṃ, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo, tena senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ senāya vassamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senaṃ vyūhaṃ vā dvirattatirattaṃ senāya vasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vaseyya aññatra tathārūpapaccayaṃ pācittiyaṃ, dvirattatirattaṃ senāya, dvirattatirattaṃ ce senāya, bhikkhuṃ senāya vassamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senaṃ vyūhaṃ vā anīkadesanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acalakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipattodake pācittiyaṃ. Udake saddhamme pācittiyaṃ. Nāḷāre pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammasaṅgaṇahāya mahānanti iccete vasānassa paṭhamo iccete, paṭhamo māso seso mahānanti iccete aṭṭhamāsā, aṭṭhateyyamāsā uṇhasamayo parīlāhasamayo aṭṭhānagama gilānasamayo aṭṭhā kammasamayo aṭṭhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbānakaraṇānaṃ aññataraṃ ādātabbaṃ, dubbānakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kanamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbānakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbānakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappitvā apaccuddhāraṇaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdinaṃ vā kāyabandhanaṃ vā, kāyabandhanaṃ vā sūcigharaṃ vā, sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassapekkhoti, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānasampannakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yathādhammaṃ niyatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavissati vassapuggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaṭṭhena saṭṭhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmane saṭṭhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ajānama, yathā yime antarāyikā dhammā antarāyikā vuttā bhagavatā te paṭisevato, nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhagavamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ avacāma bhagavantaṃ apaccavekkhinehi. Sādhu bhagavato apagaṇhanāya bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā antarāyikā vuttā bhagavatā te paṭisevato antarāyāya. Alañca pana te paṭisevato antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhu evañca te bhikkhū bhikkhū vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu veyyāvattariyaṃ samanupassitavvo, tassa so bhikkhu bhikkhu veyyāvattariyaṃ samanupassitavvo, tassa paṭinissaggā. Veyyāvattariyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭāna dhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissajjeyya, saṭṭhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā saha vaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ajānāmi, yathā yime antarāyikā dhammā antarāyikā vuttā bhagavatā te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi vuccamāno evamassa vacanīyo, so mā āvuso samaṇuddesa evaṃ avacāma bhagavantaṃ apaccavekkhinehi. Sādhu bhagavato apagaṇhanāya evañca so samaṇuddeso teyya. Na tāvhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nayaṃ bhikkhu ñātaṃ vineyya, theraṃ paripucchāmīti. Pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhunā ñātabbaṃ, bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripaññitabbaṃ. Ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe dissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ pana ime khuddanakuṭṭake sikkhāpade oḍḍhatehi, yāvadeva kukkuccāya bhesāya vilekhāya saṃvattantīti. Sikkhāpadavipaṇṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhavaddamāsaṃ pātimokkhe dissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ jānāmeyampi karadhammo suttakato suttapariyāpannaṃ addhavaddamāsaṃ uddissa āgacchati. Āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vādo bheyyoti. Yañca na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo karetabbo, uttari ca sammoho āropetabbo, tassa te āvuso alabha, tassa te dullabhaṃ. Yaṃ dvaṃ pātimokkhe na sādhukaṃ uddissamāne na sādhukaṃ atthiṃ katvā manasikaroti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ na deyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ uggireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissati, aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karetvā niyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassatiṃ tuṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karetvā niyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā giriyadhammā uppajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāsayānā pakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā giriyadhammā uppajjeyya, yathāsādhu taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikāvaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu araññokkhattiyassa muddhavissattassa anikkhantarājake pubbe apaṭisaṃvidito andakhīlātikkhameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathā vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīciṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcikaraṃ vā kārāpeyya bheranakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṅgulena aññatra hetumāya attanīyataṃ atikkāmaya, tato ca bheranakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaḍḍhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃpamāṇaṃ: dīghaso 2 vidatthiyo sugatavidatthiyā diyaḍḍhaṃ 10 vidatthi, taṃ atikkāmaya, tato ca bheranakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇhuppaṭicchāde pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃpamāṇaṃ: dīghaso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā 2 vidatthiyo, taṃ atikkāmaya, sugatavidatthiyo, taṃ atikkāmaya, tato sugatavidatthiyā, taṃ atikkāmaya, tiriyaṃ 2 vidatthiyo, taṃ atikkāmaya, tato ca bheranakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ: cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ adaṭṭheyya, taṃ atikkāmaya, tato ca bheranakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ kārāpeyya, cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa Sugatacivarapamāṇaṃ dīghaso nava vidattiyo, sugatavidattiyā tiriyañca vidattiyo, idaṃ sugatassa sugatacivarapamāṇanti. Ratanavaggo navamo dhatthaggo āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Pācittiyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā desaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavatthiya hatthato khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaappaccinasappā yaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjantīti. Tatra ce sā bhikkhunī vosāsamārūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhū esā bhikkhunī apasādetabbā, apasakkhātā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyyaṃ taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakkhātā bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti paṭidesetabbaṃ. Tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammā appaccimha asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesāmāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno hatthato khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammā appacciṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesāmīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkamattāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe apaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā khādeyya agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesetabbaṃ, tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammā appacciṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddhattā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Pāṭidesanīyuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā desaṃ āgacchanti. Paramaṇḍalā nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Paramaṇḍalā pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okāitacakkhū antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okāitacakkhū antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okāitakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okāitakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uyyagikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uyyagikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasādo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apasādo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bahuppacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakā antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakā antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kampakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kampakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uggaṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uggaṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. 26 sarūpā niṭṭhitā. Sakkacca piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samattitikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ Bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilānena odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kaṃ yathāpādāya sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍukhepakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena, na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaṇḍuhakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na cabucabukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na susurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaṇḍalehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattaṇḍalehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhaṇḍalehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sassatthākārakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chādessāmīti sikkhā karaṇīyā. Tiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sattapāṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nāññānagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanaṅgatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veditassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmayaṃ nisīdatvā āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ucce āsane nisīdatvā āsane nisannassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchantena appathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. 16 dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissa. Na ṭhito uccāraṃ vā passāvaṃ vā. Na ṭhito agilāno uccāraṃ. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake, na harite agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakaṇakā. Ime kho uddhaṭṭhā kavayasmanto sekkhayā dhammaṭṭhāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sekkhayuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammadesaṃ āgacchanti. Ngopanuppanānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, patiññākāretabbaṃ. Ye bhoyasikkhā tassa pabbayatikā tiṇavuṭṭhārako ti. Uddhaṭṭhā kavayasmanto satta adhikaraṇasamathā dhammaṭṭhāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Satta adhikaraṇasamathuddeso niṭṭhito. Ime kho uddhaṭṭhā kho āyasmanto nidānaṃ, uddhaṭṭhā kho āyasmanto, uddhaṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddhaṭṭhā 13 saṅghādisesā dhammā, uddhaṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddhaṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddhaṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddhaṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddhaṭṭhā sekkhayā dhammā, uddhaṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ aṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva sammodamānehi, tattha samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā ñāṇatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhaṃ. Pātimokkhasaṃvarasaṃvuttā viharatha ācāragocarasampannā, anumattesu vaccesu bhayadassāvī samādāya sikkhitānaṃ sikkhāpadesoti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā. Pātimokkhasaṃvarasaṃvuttā viharissāma ācāragocarasampannā, anumattesu vaccesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesoti. Evañhi no sikkhitabbaṃ. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Sabbaṃ me puññaṃ, sabbaṃ me puññaṃ, ñātīnaṃ hotu, ñātīnaṃ hotu. Sabbaṃ me puññaṃ, sabbaṃ me puññaṃ, sabbasattānaṃ, sabbasattānaṃ, pattiṃ demi, pattiṃ demi. Sabbaṃ me puññaṃ, sabbaṃ me puññaṃ, nibbānassa, nibbānassa, paccayo hotu, paccayo hotu. Sādhu, sādhu, sādhu.